Ntawm no na, hnub no peb cov hlob lawv tuaj hauv hwj tuaj lawv tuaj pab qhia tsoom kwv tij sawv daws li kev tsuag tshuaj nplej, kev tsuag tshuaj nplej ib yam li zaj uas tsuag tshuaj yuav coj los tsuag tshuaj nplej thiab qhia sawv daws tsuag tshuaj hauv teb tsuag li cas na. Tus dawb tom no na, nws tab tom qhia tsuag hais tias yuav xws li li cas los yog yuav ua li cas ua kom nplej thiaj zoo, ua cas ua kom nroj thiaj tuag zoo no na. Saib tej qhov no xwb mas tsis tau tau. Saib cov no mas yuav mus saib tej daim loj uas tab tom tsuag tuag tuag li ne. Đang bị sâu bệnh, muaj kab noj li ne yom. Ntawm no mas kab tsis tshua noj, tiam sis kuj tuag nplooj, tuag nplooj no mas yog tuag tshav xwb, tsis yog tuag kab cov no na. Cov no mas yog av tsis zoo lawm, nplej tsis zoo xwb, tsis kab noj. Tsuag tshuaj tuag ne, kab noj tuag li. Cov no mas yog thiếu chất, thiếu tsis muaj chất dinh dưỡng, tsis muaj av, tsis muaj chiv rau nplej noj lawm, mas thiaj tsis zoo li no.